Aeth Mair a Joseph i Bethlehem, ond doedd dim lle iddyn nhw aros yno. Roedd Mair yn mynd i gael babi. Dywedodd dyn caredig fod croeso i Mair a Joseph aros yn ei stabl. Y noson honno, cafodd y babi ei eni. Enw'r bachgen bach oedd Iesu. Gwelodd y bugeiliaid angel. Dywedodd yr angel, mae mab Duw wedi cael ei eni. Yna, daeth mwy o angelion i'r golwg. Roedden nhw'n canu mawl i Dduw. Aeth y bugeiliaid i weld y baban Iesu mwyn ei addoli. Roedden nhw'n hapus iawn gan eu bod nhw wedi gweld mab Duw. Mewn gwlad bell, gwelodd dynion doeth seren newydd yn yr awyr. Mae baban arbennig wedi cael ei eni, medden nhw. Rydyn ni'n mynd i chwilio amdano. Ar ôl dilyn y seren, daethon nhw o hyd i Mair a Joseph a'r baban Iesu. Fe roeddon nhw anrhegion iddo, aur, ffys a myr. Roedden nhw'n hapus iawn gan eu bod wedi gweld mab Duw.